Bien, alguien preguntó si esto estaba funcionando. Yo nunca hice la parte de esto funcionando porque me pareció irrelevante, pero bueno, ahí se ve cómo funciona. Yo nunca hago videos de cómo funcionan, cómo quedan las cosas terminadas, porque si no hubiesen funcionado o no hubiese subido el video, cuando cometo un error lo aclaro, como en el mismo video del Coinor que explico que el primer cable que puse estuvo mal porque me vendieron el cable incorrecto, y explico que uno tiene que chequear todo y no confiar solo en el vendedor. Lo mismo que en todos los videos que hago donde aclaro mis malas experiencias. Eh, pero bueno, no le veo sentido de poner el artefacto funcionando final. Después, bueno, tampoco es que estos son tutoriales, estos son solamente guías visuales para que cada uno con su propia inteligencia llegue a las conclusiones que tenga que llegar, porque yo tampoco soy instructor de nada.